in chuang thei kan om lo ziak tu sang te Ronald Peter a thon khat bungli chang som priat le som pakua tin mi felma chandam ram ani chuan pathian ngai sak lo le mi sual chu eng tin tak niang mo chu wangin pathian rem ti zong anga tuar te chuan thil tha ti in an tharau te chu siam tu rin om tak hna kol ti ro se suala tu to fel na reng nei lo kan lo ni vek to thin ani kha thiam lo changa chatuana diabol le a ho te rem na a kal ma ba ka vek kan lo ni to thin ma se mel malam tanga sual boya om to te chu pathian chuan min mangai tlat sia kan fel lo na te tleng fai turin afa pamal nei chun nun na hial hlanin athisen chuan kan sual zong min ron tlen fai sak ta zok ani kha pathian ril ruwa chuan afa pathi na chu kan sual man bat tlak na alo ni to in sual boya ta chua zalen le sual nei lova ruat kan lo ni to Krista sual ne a thole nun chu kan nuna min lo ruat sak ngal bokin thil siam thar sual la tingai reng lo angmain kan sual na le bo chet na te chu min thei ngil sak vek to zoka pathian chuan afa te min lo vuwa ta hial ani he min chandam na lu le ro pui tak mai hi min mangai em wang ani a mangai te hi Krista a ana tho ringa adu zonga nung to turin min du ani suala omle turin min chandam lo Krista kan rin na a chuan a khongai na a chandamin kan lo omta ani misual ti thei engma nei to lo te alaka thi ni to te afa pa meu hlana nunna min ron pe hi aluani kan ti ommia lova a thlona Krista a min chandam na aya hlu hi a om thei to lo thil thlon pek afa pa kan lo rin na chu kan fel na a min ruat sak ani si chuan kan ti ve tel mia lova min tlan na a hian keima ni lama hian chuan tur engma kan nei lo chapo pui thei po kan nei mia lo ama awang chawa nung che le om mai kan ni te hi i re thar le ang u kan thei tak emo te hi kan lo ti ange arong bol min phal sak ve ngot te hi a khongai na awang chau ani hi hereng ila engkima lalparo puina turin ni vek ro se keima ni choi moya kan omna tur ni lovin khongaya min chandam tun ro puina achan zel na tur le adu anga mi zong chandama an oma thutak an lo hriat na turin lalpa chau chuang chung zelin arong po ibol to zokang u lalpa ro puina a chuan keini po moin kan lo lang ve zok thin ani lova ma ni moina zonga rong bol ming pumai kan ni a lem chan na chuan mual phona a hlat lo hetiang khopa min mangaya afapa ngei po zu alova mi zong aya pe phaltu kan pathian hi mangai let ve hi kan ti tur ani lal Isua Krista rin a kan oma ama a thil siam thar kan ni na anga ama hinga sual kalsana thil tha kan lo ti na chuan ama kan mangai na kan tilang ve theyani sual kan poisak lova kan duang anga kan om ani chuan
pathian min da na poisa lo kan ni anga thiam lo changte kalna tura chuan pai kan la ni ang kan nun na chungchanga po thu kan nei mia lo ania heti chungpo a ro rel na kan lama chon tur po ngai poi mo lova sual rong kan bol lui tlat ani chuan pathian thin urna kan ma chon nge yang a aya rap thak hi a om thei to lovang om lowata mindina khovela hian engma kan lu pui lova kan chhuwa pui don hek lo lalpa ringa chuang tu te chu chatuanin an tharau anunganga ringlo te ero thi ni na a chuan an kalang pathian hian ama a chuak bak adu lo pa le fa pa le tharau thiang hlima ana tho chau lo chu chuan tur dang hi min pelovin min ko mu mi lo in siam chop chi an hek lo kong le thu tak le nun na min pek kan lalpa Isu Krista chau hi kan chuan lo ni ro se ama chuan thiam lo chantir na reng a om to lo korin thon khat bung khat chang som ni pakwa tanga thum khat chuti chuan pathian ma mi tu ma anin chuang thei lovang nangni ero chu ama zara Krista Isu a chuan in omani ani chu pathian hne na ta kan tan fin na a siam ani fel na a te thiang lim na a te tlan na a te nen chuti chuan an ziak ang khan a chuang a piangin lalpa chuang ro se lalpan mal som cheu ro se